Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вайга хеттарш догӀу кегийчу наха, доьзал хьокъехь кегийчара лела ца хууш, доьзалш къестарх дерг, оцу цамгарх дерг хьахо лерина ду вай. Жоп хилийта массарна а. Вайна ма-хаъара, цкъа а ца хиллачу кепара, тахана кегий доьзалш атта дӀасакъесто вай. Иза вайна доккха зе ду, зулам ду. И къестар бахьана ду церан ийман гӀийла хилар, кхетам, вай къоман синкхетамца уьш гена бовлар, тӀаккха вайна хийра долчу аматашка уьш берзар. Кегийрхошна уггар хьалха хаа деза, доьзал кхоллар йоккха сийлалла хилар совнах, гергарлонаш хӀиттар совнах нахана юкъахь, Далла гергахь йоккха ял йолуш ду иза, цундела доккха жоьпалла долуш ду иза. ИгӀийна дӀаяха зуда йита атта хӀума ду, цигахь ийман ца оьшу, кхетам ца оьшу, я эхь-бехк ца оьшу. Иза мегаш хӀумаш дац уьш. Цхьа ца ваьлла дерг, цхьа кхо бахьана дерг ша ду. Цхьаъ оьгӀазвахча, я цхьаъ дона ца кхетча, цхьа дозалла ду моьттуш, доьзалш дӀасакъеста. Царна уггар хьалха хаа деза шаьш вовшах кхетачу хенахь, церан дайша а, наноша шинне а агӀор гатдина долу са а, йина йолу харжаш а, дина долу доӀанаш а, и шадерриг шаьш дохош дуй. Шайн кхетам ца хилар бахьана долуш, шаьш сихдарар бахьана долуш. Доьзал кхаа бӀогӀам тӀехь лаьтташ бу доьзал. Уггар хьалхара ерг вайна ма-хаъара, оцу марзонна тӀера долалуш ду иза. ТӀаккха марзонна тӀера тӀаьхье гучуйолу тӀаккха, алхьамдулиллахӀ. И тӀаьхье гучуяьлчи халонаш хуьлу, атта дац доьзал кхолла. Собаре хила везаш ду, массо а хӀуманна и кхуьй тӀегӀа, кхозлагӀа тӀегӀа цуьнан декхар ду Далла гергахь долу. Нахана, шен нахана гергахь долу, цу доьзале тӀаьхьенан гергахь долу доккха декхар ду иза. Марзо дӀаяьлчи, марзо яц коьртаниг. Коьртаниг и доьзал кхиор, церан оцу берийн дог ца дохор, доьзалш вовшах ца бахар. Оцу тӀехь собар оьшу. Къурдабар оьшу, иза ял ю. Иза диканна ду иза. Цхьаъ сихвелча вукхо собар дан деза. ТӀаккха и шадерриг дохош лап аьлла, шен куралла я цакхетам хьалха а боккхий, оьгӀазалла хьалха йоккхий, вал-Ӏиязу биллахӀ, оьгӀазалла шайтӀанера вайна ма-хаъара, уггар чӀогӀа холчу хӀуттуш ду боху иза. Барт болу доьзал церан барт бохо, бахьанаш хӀиттош. Стаг балхара чу веана хилла кӀадвелла хила тарло, я доьзалца йоӀ, я чуьра хӀусамнана кӀадъелла хила тарло, цхьа хӀума ца кхеташ, масане хуьлуш, массеран хуьлуш ду. Шадерриг шеран а, мерза а долуш, шу дай-наной ца бевлла шуна чекх. ТӀаккха аша уггар хьалха ойла ян еза, шу дай а, дедай а муха чекхбевлла халонех. Сибрехь цӀера даьхча, кхо дакъа дича, ши дакъа хӀаллакдина вай. И дисина долу цхьана декъах ду вай, кхозлагӀа декъах ду вай. Уьш муха чекхбевлла? Галех, маш теш волу даккхий галех, гоьнаш тоьгуш, гӀайбанаш тоьгуш. Оцу чу ча а, докъур духкуш, го а, гоьтӀашка а, кхидерг а деш, тоьланаш а юхуш, лаьттах. ОьрнашДогӀу, блиндаж санна хӀума ю иза. Оццул халонехь шаьш дохкушехь мацалла а йоллушехьа, вайга схьакхачийна вай къам а лардина цара шаьш. Иманехь а хилар, доьналлехь а хилар. Иза важа а дац, цхьа а хало яц шуна гуш. Шу ма атта къеста дӀаса. ТӀаккха и дозалла ду моьтту шуна, и шайтӀаналла ду шуна иза, дозалла дац иза. Йитина бохург эхь долуш дара. И хила дезаш ду. Оцу тӀехь вай дайина долу цхьа Ӏадат ду вай юхадало дезаш. И хӀун ду аьлча, и там мах беш юкъа хӀуттуш волу молла деш стаг, Вай дайшкахь жоьпаллехь и хилла. И доьзал бухучу меттехь юкъа хӀуттуш хьалха волуш верг и хилла. КӀант галваьллехь кӀант кхетош, йоӀ нус галъяьллехь нус кхетош. Цо латтош хилла иза шен Ӏуьналлехь. Тахана там мах бой, дӀавоьду цуьнца кхин бала а ца хуьлу. Иза нийса дац, и хьалхале вай дайша лелийнарг хьесап долуш, ойла а йина, кӀорге хӀума ду иза, иза юхадало дезаш хӀума дара, иза жоьпалле баха безаш бара и деш нах, оцу доьзалш шаьш там мах бина болу Ӏуьналла латтош. Иштта, цундела и доьзал кхиор атта хӀума дац иза, доккха жоьпалла ду иза. И жоьпалла хиларе терра Далла гергахь йоккха ял ю иза. Ахь ийманехь доьзалхо кхиийча, вай делча а, вайна тӀехь эхартахь вай делча а, вайна ял йогӀуш, цаьргара мел богӀуш, доккха беркат ма ду иза. Цундела вай собаре хила деза, кегий нах шу. ЙоӀ елахь а, нус елахь а, нуц велахь а. Хаза шайн шинне агӀор шаьш догӀуш дерг дог дуй хууш, аша шимма деш дерг массарна а кхочий хууш, шу жоьпалле хила дезаш ду собар кӀелахь. Дала собар долуш верг шеца хоттавелла ву боху доккха дош ду иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Инна Аллаха маъас-сабирин», аьлла, Дала доссийна дош ду вайна. Шеца хоттавелла ву собар волуш верг. И собар ца хилча, вайга цхьа а хӀума далуш дац. Сихоно, сихалло са даьккхина, собаро лам баьккхина баьхна вай дайша. Цундела собаре хила деза, гечдеш хила деза. ТӀаккха хӀуманна къурд ца бича, геч ца дича, хӀума чекхдалуш дац, гергарло, марзо латталуш яц, тӀаьхье ларлуш яц. ХӀокху къамелан ойла а яй, шайн бӀаьргаш лергаш хьа а деллий кху къамелана, кегийчаьрга боху вай. Сиха ма ло, хаза кхетаме дуьйла. ТӀаккха къинтӀера довла, дегнаш чӀагӀдала ца деза, бусалбанех дегнаш кӀеда хуьлуш ду. ТӀаккха къамел кхин дах ца деш, вай доьзалш кхиора, къам дохор хуьлу цунах, вай доьзалш кхиор лардеш ца хилча. Аша деш дерг массарна кхочуш хилар хаа деза шуна. Вай пайхамар аьлла, Делан салам-салават хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ша магийтинчехь уггар ца дезаш дерг доьзал дӀасакъастар, зуда йитар, эгӀина дӀаяхар, и доьзал бохор ду аьлла. ТӀаккха и хаа хууш лардала деза вай, къинтӀера довлуш хила деза, собарехь хила деза. Дала тӀаьхье беркате йойла, шу марша а Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.